Okay. Welcome to my garden. Ito mo. Binibidyo ko kanina ang haba-haba. Ganda. Dapat may ilaw. May pasalamin, no? Siguro yung paggabi. May pasalamin. Kahaba-haba. Ano yung mga... Tapos ito pasilip lang. Yan. Iba ko pang garden. Ganda. Hindi ko alam ang pangalan. Red velvet. Lapit na. Ma. Ayun, tapos na, oh. Ito na yung ulan na. Tato yung setboard. Oh. Ayun. Ikot. Diba? Naglalakad naman. Vlogger yan.